Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тепӗр хут хушма тӗрев памалли пирки каларӗ. Королевсен кил-йышӗнче виҫӗ ывӑл ҫитӗнет. Кӗҫӗнни тӑваттӑра, асли тӑхӑр ҫулта. Туслӑ ҫемьере пурте спортпа туслӑ. Наталья Королева спорт комплексӗнче инструкторта тӑрӑшать. Анчах та пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлтӑм тет. Ҫак тапхӑрта хушма пулӑшу пани питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртать ачасен амӑшӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвне 30 пин тенкӗ илнӗ ӗнтӗ вӗсем. Укҫа-тенкӗпе ачасене кирлӗ япаласем туяннӑ. Утӑ уйӑхӗнче тепӗр хут хушма тӗрев парассине пӗлсен калама ҫук савӑнтӑмӑр теҫҫӗ. Королевсем тинӗс хӗррине кайса курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ку укҫана илме вара ниҫта кайма та, нимӗнле хут ҫырма та кирлӗ мар. Нухрата ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсенче ҫырнӑ заявленисемпех параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, виҫӗ ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин, 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 пин тенкӗ парса пулӑшнӑччӗ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа чылай ҫемье усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ҫемьесенчен те виҫӗ ҫула ҫитмен ачасем 36 пин ҫурӑ ӗнтӗ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитменнисем 189 пин ачана эпир ҫак пулӑшӑва куҫарса патӑмӑр. Пирӗн палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе ҫак укҫана ӗнтӗ 232 пин ача тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет, ку ӗнтӗ питӗ палӑрмаллах пулӑшу. Ку таранччен эпир ҫемьесене 2 миллиард та 450 миллион ӗнтӗ пулӑшу патӑмӑр ҫак майпа. Юлашки указпа килӗшӳллӗн тата 2 миллиард та 350 миллион патне ӗнтӗ пулӑшу пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.